Mae meets mawr ma sy'n digwydd drost y wlad, mae just yn carnage. Mae meets fel hyn yn cael gymaint o sylw. Mae Miri fel hyn yn digwydd. Maen nhw'n very unorganised. Maen nhw'n mental. Ti'n cael dros 1000 o bobl yna. Sbia faint o bobl yma. Mae'n canodd o geir yna. Lot ti parcio fyny. Lot yn Nysgate, Burnhouse. Na, dim control, no organisation, dim byd fel that, just chaos. Lle mae fucking ridiculous. Gwneud hwn di forte i chdi, chaff meets. Ie, dyma lle dwi'n dod yn useful. Os da ni ar y ffordd i Manceinion, mae yna shutdown meet yn digwydd yn Manceinion. Mae yna di'r nearest meet geidi rhwng yma ar y funud. So, athyn ni i meet yn Manchester. Manchester. So, i Manchester. Am car meet. Ie, oedd o'n interesting. Oh, mate, ath ni meet yn Manchester, Fucking hell. Doedd i reis wyllt, not gonna lie, oedd hi'n wyllt. So, shutdown meet ydi basically, maen nhw'n mynd i shutio strydoedd i lawr i gyd efo fiestas sydd efo pop and bang. A mae Lewis yn rili edrych ymlaen. 2000 o fiestas, do. Jesus Christ, mae'n ffort o bobl sydd, do. Mae hein yn o'n am ei anti-social driving, de. Unorganised chaos ydy o. Dyna beth ydy o. Unorganised chaos, de. Mae o'n unorganised chaos. Ti efo llwyth o bobl yn neud donuts mewn car parks. Ti efo llwyth o bobl yn reddio standard fiestas. Tra mae car yn neud pop and bang ma. Dwi'n gobeithio bod chdi efo headphones, Mike. Dwi'n meddwl fydd y police yna'n barod. Dwi'n meddwl they'll be on it. Wel, ti'n gwybod beth, dwi'n gobeithio bod hwnna i fod yn fair. Cos, neill yn eitha gadw'r idiot yn stopio fod yn idiot, ie. Dwi'n expectio yn gwybod nhw o fiestas yn gwrsas, anyways. Dyna da ni'n edrych am, de. Dyna da ni actually yn edrych ymlaen am. So, ar Facebook, gei di rhywun usually yn dweud mae yna meet mewn mis. Be mae hein yn neud, mae'n postio y locations ar private account ar certain amser. Mae bobl yn Manceinion yn barod yn disgwyl. So, be mae'n neud ydy, so mae'r meet yn cychwyn 7 o'clock, mae'n postio y location 7 o'clock, a dyma pob yn mynd yna. Hence y traffic jam. Usually o fatha parc retail, de. Mae'r fiestas di dod allan. Standard, car standard. Mae'n 2 car Car standard. Mae di'r unig gan o cae rwa. Car standard efo stickers. Car standard arall. Standard car arall. O, di hwnna gyda badge lliw bod nhw. Mae o fo wheels di! Pobl fatha, fydden nhw'n gael shutdowns yn fath. I fi, mae hwnna fatha asbo crew allan yn gwneud gymaint o stŵr am nhw'n gallu. Does o math o drefn. Munud eisiau landio yna, o'na fucking boys yn popio yn neu wheel spins. Dwi dall fod yr wirion yn laff weithiau, ond dwi'n mwyn gwybod, dwi'n dall. Not me at all, de. O, mae yna dwrw ideal. A fatha car park Tesco, ond mwy swnclyd.
Here we go. Mae 'na rhywbeth 'di digwydd yn barod. Helicopters yn bob man, fucking just mess, mate. Just, yeah, oedd hi'n wych, mate. Dal i fynd. Dwi'n cymryd mae 'na rhywbeth 'di digwydd. Mae hyn i gyd yn glapio. Hyn usually ydy'r issue ydy mae 'na gymaint o bobl yn cael rownd. O sort of egio dreifars ar i dreifio ffordd ma' nhw. Dwi'n teimlo saff. Dwi'n gweld tro gyntaf i fi a Craig dda sefyll na mynd. Ie, dwi'n mynd adre. So I don't feel safe. Dwi'n teimlo saff sefyll yma de. Da fi symud. Fuck, is gynhanad yn fucking clems ydi ddifio. Drwg ydi efo mates ma. Hwylus ydyn nhw, y mor fawr ydyn nhw, yr amount of enthusiast, cos dyna ydyn ni gyd, enthusiast ydyn ni gyd. Amount of enthusiast ydyn yma. Yn anffodus mae bethau yn gallu digwydd weithiau, lle mae yna cwpl o bobl wedi marw yn y last blynyddoedd diwetha, lle. Cos dim ots, even though mae yna deuluodd yma, di bobl jyst ddim yn dreifio to the standard o ddylia chi dreifio, a yn anffodus mae yna damwynydd wedi digwydd, a mae bobl wedi colli bywydau. Ond, sa chdi mas o bobl yn dysgu, ond mynd yn ôl i ffeindio'r ogia. Licio bod yn Manceinion a beth ei hun. It turned out exactly how I thought it was going to turn out. Cops yn bob man, dreifio fatha tits yn bob man, burnout yn bob man, a dyna'n union fath oedd os. Ie, man. O, mae'n gymaint o bobl yma. Dim concern am bobl eraill, diogelwch nhw, no concern. Dwi eisiau actio fel hyn, so dwi'n mynd i actio fel hyn, dwi'n mynd cerio. Pwy sy'n cael ei frifo? So be, dwi'n llawer o weithiau dwi'n teimlo ddim yn saff, te, ond dwi'n teimlo bod rhywun wedi rhedeg neu drosodd y funud. Just llawn penna bach. That me got out of hand. That me got way out of hand. Mae'n deud bod dim am y meet yma, ti'n siŵr bod, mae'n golau glas yn flasio nhw hynna. Un reswm di 13 ddim yn neud meets, achos da ni'n eisiau delio fo hyn, de. Wel, just peryg, da. Mae mor yn organised, mae'n unreal. Just rhaid yn drwg i grwp chdi, sydd sy'n dechrau y ffordd i cael neu gathering yma. A maen nhw gyd wedi dod yma i watch a ceir ar asio, ond dyn nhw'n meddwl am y pryglon, ne. So i siarad o Craig, gwan, dwi'n meddwl ni'n dod i'r conclusion, a mae yna dau beth yn mynd on yma. Bobl yn sbio ceir, a bobl yn driftio. Mae'n y ffordd well yn ei hynna.
The LZ Festival is coming to Mondello Park on September 3rd and 4th, and it's going to be the biggest car event in the history of Ireland. Adam LZ, Jimmy Oakes, TJ Hunt, James Dean, the list goes on. In case you've been living under a rock and you need a little bit more convincing, I've got 10 more reasons why this event is going to be unmissable. LZ Festival ydy... Sioe fawr newydd yn Werddon. Efo live just thing. Basically, YouTubers sydd wedi trefnu fo. So dyna lle ni'n mynd weekend yma I LZ Festival. Mae'n completely gwahanol I fatha canis rhwng ffordd yma. Mae wedi cael ei organisio gan local asbos. Mae llall cael ei organisio gan professionals. Y pobl mae meet yn attractio, iawn sy'n cael, the enthusiasts yn mynd yna sy'n appreciate yr builds mowr yma. A wedyn ti'n cael lot o bobl sy'n just mynd yna just I fel cachu, a it feels like rwla efo free range I fel I cachu, dio. A ti'n cael loads o bobl mynd yna. Mae'n ceir shit, just I show attention, so wnaeth just neud tit o hynna'n. I don't speak for all of them, ond mae o'n digwydd, we all know what happens, so... No, just eisiau mynd I weld a gweld pobl neud donuts a stuff like that. It's literally me, it's just about rhywun yn crasio. Be dyn ni eisiau gweld ydy pobl neud drifts ond ar track efo mega builds de. So, Dwi'n fucking bysio. Dwi'n absolutely bysio. Sick shit to see. Go bed, bob tro dwi di mynd i'r wlad dwi byth I mynd yn car fi. Dwi'n cymryd o hwn I Werddon. So dyma mae'n cool cymryd y car yn un I mynd i'r wlad So, dyn di landio yn Holyhead. Mae hi yn 7:30 yn bora. Just cael hyn yn barod I bordio'r ferry wan. Supplies, a frappuccino. Dyn ni literally di bod lawr lôn am couple of miles. A mae yna parts di fflio off y car yn barod. But, dyn ni all set. Barod di bordio'r ferry wan. Here we have 2 drift cars entering the vessel. But LZ Fest, experience is gorau dwi'n rhaid I cael. Got yourself a space around the fence. I suggest you get there because in a few moments time they injured. Oedd y profiad na, dwi dal yn meddwl amdano fo, dwi'n gwenu. Class. Oedd yn cool. Dwi erioed I bod I ryw fath o festival ceir. Dwi erioed I bod o Werddon, so oedd o'n 2-in-1 iddo fi. Gen ti tro gyntaf fi fod o Werddon? Dwi'n dod eto. Na. Let's go Prisian lle yma.
Stwff ma'n well yn Paul. Fuck, mate, dwi'n speechless. Di hyn definitely ddim y fath o geir ti fel mewn mis. Rhwng LZ Fest a Manchester, o Manchester just teimlo uncoordinated, so ddim yn saff. Dim rheola, dim organisation, dim byd. Oedd o just yn mess. Oedd LZ Fest contained, well prepared, yeah. Iawn, y quality o geir yna, superb, de. Fucking awesome, my god. Lyfio hyn. Priceless. Go iawn. Be nath ni sylwi mwyaf oedd y quality o ceir yna. Oedd y ceir just yn lot well. Quality o ceir, de, yn real. Like, seriously, pan eisiau gyrraedd i mewn, de, fuck, ti'n ddim yn gwybod lle i sbio. Quality o drifting, amazing. Lle mae pobl eisiau dansu hynna'n ar y trac yn gallu dansu hynna'n yn saff. My name is Conor Falvey, I'm 14 and I drive this SUV. Yeah, you're losing control, but you're in control. There's nothing like it. You wouldn't feel it anywhere else. Like, you wouldn't get the same buzz out of football or anything. It's a different buzz. The first time I ever drove, I just got addicted to it. I was mad into cars when I was young and everything, so I was... Yeah, when I was younger. I was about 14. Went to Santipod, saw some drifting going on, got into a drift taxi in an R32 Skyline, one of them, and I was hooked from that day forward. I feel like I've developed massively as a person just because you're all coming together to do the same thing, and I think that's awesome. It's a case of learning about the vehicles and whatnot, because I feel if you don't know your car, then you shouldn't be allowed to, especially do what we do, is go drifting. Yr un thing nes I definitely enjoyo am y meet yna Manchester ydi. Croeso I Manchester. Mae yna dal car enthusiast yna. Mae yna dal bobl sydd wedi sbio beth dwi wedi bildio. Hyn sydd dwi wedi bildio fo. Dyna sydd ti'n clicio, that's what the car community is about. I ddod. Instantly, mae rhywle fel un ti'n gallu gweld y gwahaniaeth rhwng your standard car meet a proper professional show. Motto nhw di park and chill. It's in the name. Two different sides of coin here. Fel un ti'n enjoy Kate? Wow, my God, a car. Da ni gyd basically just lyfio ceir. Fatha, that's all there is to it.